Sonja Bergmann heiti ég og stöðvastjóri í Vörklass Seltjarnarnesi. Stöðin hér á Seltjarnarnesi var opnuð árið 2008 og næst stærsta stöðin af Vörklass stöðunum. Einkennandi fyrir þessa stöð hvað hún björt og mikið útsýni og hér höfum við tengingu við sundlið Seltjarnarnes þar sem kostnaðar geta farið sér að kostnaðar lausu í sund eftir æfingu.